Ke bhuti, mehlo madala, incindi, sisabonani. Noxa kunjalo ntwakuthi, kodwa kukho nzondo namona uchumayo okanye ingqumbo ekhasayo. Ngokwengqondo sinokuzakhela imifanekiso-ngqondweni wezinto enizizamayo zinishiya ninobuso obuncumayo, impumelelo kuyiyo enizungezayo, zichuma iimbewu enizityalayo. Nikubone ukukhanya lakugqama ilanga. Akukho nto ndiyifumbathisiweyo ngeliso eniyibonayo, noxa ndazalwa ndifumbethe, ukuqala kwam kuko okwavakalayo. Nengubo endandiyombethe ngenxa yenkungu emehlweni zange ndiwubone umbala wayo. Ye bhuti, yimpilo nje into esiyibulelayo, yimpumelelo ezanywayo, bubomi obucengwayo, ziimvula ezithotyelwayo, lingomso elingaziwayo, yinkomo esengwayo, licamagu elicengwayo. Xebe ndiniphendule ngaxeshanye, ngalawo nditsho xa ndinomeleza, mandehlele ngezantsi ndiyitshaye lo mzuzu isaqhumayo. He bhuti, ndiyathemba mani ngempilo noko kusacengeka kuyanyamezeleka kwaye ze womelele kuyoze kukhanye.